Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. Nijang Karbi Anglong along Congress asong atum mass resignation ajaimik kedeng pen ke-ongdung Congress klembang atum kachi-upon. MLA kilik nangtebokbom political party atum mon kejap nangprekbom asonsi thekpon longbom. Sonsi Nijang Karbi Anglong along ke-ongdung Congress klembang atum methang asong pen kachi-upon. Bangso kachi-upon ahut pherangke atum pen karju ahut nangkapachinidun ke non amat ke madu asong along ta kachepa-okdunji aphan ke chingki chingvaiponpelang. Lasi mo mesen aparty alongsi chepa-okdunji sitame chepa-okdunpo pusi nangpachinidun. News Desk Report, Karbi Anglong News. Pini dak nota homosti angbong pen dak West Karbi Anglong District Congress Committee kethe senior leaders atum anta do-etlo. Lasi nelitum labangso decision en nangkok abang lapu helo, je non herjong dak kimi presidentship kelar do dak West Karbi Anglong District Congress Committee ba East West ta ba kaprek kaprek along ta larlo he, 16, All Assam ke 16 a district along kelarlo. Thoi aphi seta dak nelitum ta dak senior most a leader atum aphanta nelitum president papepehangdun do. Pen in charge a president pachobom sitame alangliphan sitame mane jo la mane ekelangrop mane abarim a Congress aphan langrop si mane jo akimi pu nangkokpo he mane non herjong oso aphan asonlo, lasonsi president abang pekoklo. Thik ase, la thang problem ave he, nelitum chesorsaji pu alam ta ave puthe. Dak mane pamilai pen ne kam keklem kali, mane aman peng abang ke pipe, pithekthe. La senior most atum aphanta aman peng ta pithekthedetlo. Pen nelitum ta pamo neli prangjong sitame pulo je vice president mate in charge a president sitame pulo je bare bare sitame approach lo je chingvai chingsai pen nelitum klemrap pen damrap pen nai party ke mesen nangji, party ke kehai nangji aphan pinak apot pusitame importance ave mane senior atum aphan abang importance abang pite. Lasi pini abang langlo, nelitum overall nelitum chelanglo, lason pulote nelitum keklemdun pusita klemkle, jokdun pusita jokje, yo laso a result, negative result si alangli abang ke kaita emotionally mane kevanji aphansi nelitum chetheklonglo. Lasi pulo tangte klem chepadukdun peme jongsi klemkle pu jongsi nangpurong pulote kosonsi nelitum abang ta keklem thekpo. Lasi lason pulote nelitum abang ke klemdun ale avelo, lalo. Lasi nelitum abang pini laso mass resignation nelitum pini dak Dongka pen nelitum non herjong damlo, pare mass resignation laso methang methang alo abang chipi damlo, parke nelitum non lasi dak chingrumlo lalo. Nanglitum puthot ke nangtui komat asong alongsi chepa-okdun? O, labang ke nelitum abang non amat ke decision en-elang, muthe almost nelitum la mass resignation abang ke ilitum dengdet nang, amat laso aphi le itum chingvai pame nang. Laso chingvai pame pen non nelitum anle decision enchot puke chokchedetji, athe ho grassroot along ta nelitum dolang pen pini jasemet ke nangdun nangji atum dolang, non 250 more workers mate leaders atum sa vanglo, parke kevang nangji ta dolang. Seta pi apotsi vang longledet ma labang ke sok kerot kachingkhan ba mane ke morona kepi jo lason amat vang longledetlo, lasi nelitum ke phase wise si bipo, non pini first phase lo, pare second phase abang ako bithupo lason mass resignation abang dothu. Pini nanglitum abang ko-an lo? Pini 250. La, oi. Nijang Karbi Anglong. Oi, oi, kalang. But sitin homosti pen ta do-etlo he, nane ke komchet tahai, nane abang abisi dochet tahai, setame kedo abang do-etlo nota homosti pen setame. Pini ason ama phase wise si dopo non abang ke. Non abang phase wise dopo. An kedamji abang ke nelitum konatsi damji ma labang ke mo nelitum chingvai pame pu hedi. An batai silo parke mo koloso political party atum si nelitum aphan mane nang chepa-okpon, importance nangkepiji ma, man peng kelongji ma, latum along pensi nelitum abang ke mo decision enpo. Pini abang ke, oi, nelitum labangso aputhak ke oi, chingvai. Chingvai avelang non ko ke, lason solo. Hello, kedi. আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি দুটা চিট আছে, আমৰি LAC, Rongkhang LAC দুটা LAC risk লৈছোঁ। আমি ভালকৈ মানে দেখুৱাম আৰু হাৰাম। এতিয়ালৈকে একো সিদ্ধান্ত হোৱা নাই, আপোনালোকে কোন সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। নহয়, নহয়, কোনটো দলত যাব? নাই, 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 এইটো দল কোনটো জইন কৰিব আমি বৰ্তমানতো ডিচিশ্যন লোৱা নাই। হয়। মানে আমি চবেই আছে, কিছুমান মানেতো কোনটো পাৰ্টি যাব লাগে, আমি ডিচিশ্যন ল'ম, কোনটো পাৰ্টি যোগদান কৰিম, কোনটো পাৰ্টি গ'লেতো আমাৰ ভাল হ'ব। সেইটো আমি আলোচনা কৰিম, ডিছকাছ কৰিম আমি। বিজেপিলৈ যোৱাটো মোটামুটি ইংগিত আছে বুলি আপুনি ক'ব খোজে? নাই, বৰ্তমানতো বিজেপিৰ লগত যাম, এইটো একো ইংগিত নাই আমাৰ। নাই, কাকো লগত আমি আলোচনা কৰা নাই। Even chief minister লগত আমি আলোচনা বহা নাই, ইভেন চিএম লগত আলোচনা বহা নাই। কিন্তু কোনটো পাৰ্টি গ'লে ভাল হ'ব, আমি সিদ্ধান্ত ল'ম। Kremkro Rongklarbong arong arat atum EM Richard Tokbi kachoro. Phaikuni niphai 25 arni lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kremkro Rongklarbong arong arat lapen ove kimi riso ejang atum mate youth atum aphan kachingthur asai keklempon apot KAAC Education EM Richard Tokbi aphan kachoro pajirpon. Lasonsi Duarbagori constituency angkang arlo penke Kremkro arong ta kepaphihup arong lang pule jongdamdet tame. Bonta non BJP asorkar vangdet pen Education EM Richard Tokbi kanghon kangjinso theparpik pen ajok Kremkro Rongklarbong arong arat atum aphan open stage, tovar lapen youth atum aphan sports khelaji aphan field setame nangklempilo pusi haladak youth atum lapen rong arat atum pen nangthandun. Tangte haladak arat atum pen alamthe arjupon chusinang. Kaziranga pen Rasan Ingti report, Karbi Anglong News. Lapen alangli nelitum arong dak Kremkro PS under dak Rongklarbong along alangli youth pen president lang meningje mate laso ateng pen neli sitame ako alangliphan education EM alangli Richard sir aphan sitame nelitum puthot neli sitame ako kachorodun alamthe si neli ahin pen sitame paklang nangjipo. Alangli non EM arpu longdet pen nelitum arong ladak anglong arlok kedo kesung alam nangchinisi alangli non nelitum aphan dak field development sitame nangpi-iklo, lapen sitame nelitum la charli asong atum dak ribom atum sitame khela dhula kenang pu pen nelitum aphrang pen laso kemang abangke sitame laso kemang abang nangpachunpi abang avedet ateng lo mane nangkroi abang avedet nanglang abang avedet assistance nelitum nangchetheklong. Sita non alangli sir EM nelitum kachinghon nai iti alangli sir sitame nelitum aphan joike joivan pen nelitum aphan laso a development athak field development nangpilo. Sitame aru ese CM sir alangli sitame nelitum laso athak alam along akam along sitame nangkacherapdun verji kaike sitame nangkanghon pon verji aphansi neli alangli sir EM sir aphan ta choro ponlo lapen la Karbi Anglong team koi atum aphan ta neli choro ponlo la BJP sorkar kevang lo pen non nelitum inglong arlok sitame kedam kevang siksak nangtheklong pen lapen dak develop ave nelitum backward ok pen alanglitum chini pen non BJP sorkar pen kevang pen nelitum nangkahon kimi ajoine si nelitum pini rong along ladak Kremkro PS under ladak Rongklarbong arong sitame nelitum chethek ekdom klar chen nangsi pini pen chethek ponlonglo. Ansose alanglitum sitame nelitum arong dak Rongklarbong along nangpaklar dun verji lapen sitame kejoi keje aputhak alanglitum kaike sitame cherapdunpo lapen sitame ili kemang ason nelitum kemang ason alangtum nangpachun pen si neli ahin pen sitame lamthe nangchepaklang dunlo lapen sitame aru sose alangli Richard sir sitame laso abangphu BJP along alangli kaike sitame anghoi kachinidun longverji aphansi nelitum kaike sitame alangphan ning aklong nelitum arnam hirjume hangpilo. Lasi non kevangji election alangli sitame BJP along pen aru si apu kethe kedodun thulongji aphansi nelitum kaike sitame ladak Rongklarbong arat atum alangphan nelitum arnam along kaike sitame nelitum hovang hangpipo lapen alangli sitame lason thot keklem kedam kethek ajoine non alangli thekse arse ajoine si nelitum family tongsekot ke sitame nangli field development sitame pilo. Si non aphrang chethan nanglo pute Congress sorkar ahut kedo Ratan sir alangli sitame ladak inglong atok arat aphan ke keduk kesung la-an chinine asonsi nelitum chetheklong non alangli non EM man pen Richard sir sitame alangli non nelitum keduk kesung alam chini pen nelitum aphan nangkerapdun mate nangpi pajir pon nelitum ning aklong pen nangliphan kardom pajir-iklo pen choro. Arta kejumhek apor ahut chepachor cheparup aputhak kachere thekji aphan nipharo isi apharman Satra NGO pen camping ajaimek kedeng. West Karbi Anglong Hamren rongsopi Multi Utility Building ahongchai along child marriage mate arta kejumhek apor ahut pen chepachor cheparupdet titi aputhak koson pensi kekhang unji lapen kachere thekji aphan Satra NGO pen 100 days camping ajaimek kedengpon. Bangso along Anganwadi klembangphi atum pen chenglok havar arat atum chetongdunsi arsikjit alamthe ardi chepipon. Sonsi lapu Karbi Student Association pen tame chetongdunsi Satra NGO atum lapuson asai kedengpon along ning kangsam pen kachoro alamthe pajirdun anparta ove kimi atum kachiri kenangsot alamthe than pachini. Hamren pen Birson Ronghang, Karbi Anglong News. To, pini India angkangpi along nelitum Satra NGO lapen Just Right for Children chelangsi labangso 100 days child marriage campaign chengponlo. Lake mo January arkoi 26 an labangso campaign doponpo. Lake arong tin sitame labangso child marriage free village kapangchongji aphansi nelitum mangponlo. Pi apotsi child marriage campaign bipon nangkok ma pute West Karbi Anglong ke 35% child marriage do. Lake sorkar pen adata lo. Lasi non labangso West Karbi Anglong along child marriage mate osomar kachepangri abang kapavedetji aphansi nelitum labangso campaign pini pen chengpon tanglo. Pini District Commissioner lapen Dalsa pen advocate atum lapen pu DCPU pen alanglitum tame Childline si klemlo labangso child marriage osomar kachepangri abang nelitum khangdunde pulotangte osomar atum ansose lapusi chihung bompo, nelitum hithi borwa along sitame osomar atum chepangri tang atum aphan nelitum thekdun longbom. Lapen isi abangke school kedun osomar atum lapusonsi school kangtonlo pulotangte drop out student atum do pulotangte child marriage abang lasonsi ke-ong. Non tame school drop out atum pensi nelitum penang an arjulonglo, school students atum pensi penang an atum school dundedet pen child marriage nangdokok lason do-olo. Lasi nelitum kadokave chelangpet pen nelitum ke laso campaign abang itum klempon bompo lapen lapusonsi East Karbi Anglong sitame labangso Satra NGO do-etlo, haladak sitame klempon bomlo. Lapen nelitum sitame ladak chuning pen labangso Satra NGO chengsi non abangke 91% girls child marriage tame non nangkom bomlo lapen 84% boys pinso atum sitame kachepangri abang non laso data latest Assam News along sitame paklangponlo, nangkomlo, nangjumlo. Lasi ansose arong tin sitame lo kapacharli abang aphansi pachihung nangpo, osomar kachepangri abangke un-an abangke khangdun nangpo lapen school jongsi dundedetlo pulote halaso oso ke oso kachepangriji aphan lake risk pik anlo lake, lasi nelitum thekdunlo, lasi kadokave aphanta chuningrilo, nangkacherapdun rapetji aphan labangso campaign along, lapu-ansi neli lam ingtonlo, chorolo. Social worker Mongol Sing Ingti ahin pen EM Richard Tokbi aphan kachoro. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara angkang Malasi Sarbura Ingti arong amekar social worker Mongol Sing Ingti ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Richard Tokbi aphan alangliphan Ingti asangho pen kachoro pon. Ingti asangho ahin pen pherangke along nangkachethandun atengke alangliphan jasemet KAAC along Education EM Richard Tokbi kachinghon kethe parpik pen ajok alangli keklem kedam along kaike karjapdun the pen ajok Ingti asangho setame Dolamara angkang along keduk thektik ahem atum aphan akejoi pen hem kimpi longlo lapen rapdam longlo, lake neliphan Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Richard Tokbi nangkanghon lapen akangjinso ajoklo pusi nangchethandun. Lasi angton pen Ingti asangho kaningjepon alamthe le arjupon iklonang. News Desk Report, Karbi Anglong News. Nangli ahin pen ning kangsam pen kachoroji pu laso aphuthak nelitum Duarbagori Press Club abitung aphan nangchohanglo, lasi laso aphuthak nangli kecheng pen kejut an kethan paklarji aphansi apo. Neli men Mongol Sing Ingti, neli rong ke Sarbura Ingti arong. Lasi aphrangsi nelitum media ahin aphan me aphrangsi kachoro pilo, aphrangsi kevang pen apot. Lasi non neli kethanji alam ke lalo, neli dak Malasi area along aphrangsi la sar VDC mate itum EM non Richard Tokbi alangli VDC chairman along mate neliphan EMC member nangpilo. Laso aphansi neli sar pen kadokave kam jam tame longdunlo lapen rong la cycle tame tomon thepo ang tame laphan laso tame neli la hem tame kimpilo lapen sitang tin tame neli complete rapdunlo. Lapen aphi si ako non tame EM sar, EM longlok pen Ako neli isi hini kam longdunlo, long pen puthot ako la keduk la kemang tarik hem hini ra lo. Lapen si neli kadokave neli hem neli chekimdunlo, lapen gari motor chenamdunlo. Lasi neli alangliphan choruri un-e, lapen alangli ko-an neliphan kam dan nami alangli pen si kadokave neli bang anang rabong lapen aphan neli klem longlo. Ke anta nangli, Yung mane neli mina ta kali he, si abang ke mane sir EM along lapen neli kam longdunlo. Kam long pen ako neli thang hem kimlo, amatsi dak ho keduk aphan tame chelanglo daksi, ako keduk nai aphan ako neli first ke la pura hem kim lo. Lapen ako aphi puthot ningkan abang ako bill longthulo, lapen ako aphi pu lang Bernard keduk nai hem kesung kepho hem, alangli ako ihum kim kim lo. Ako pining ta ako sir lapen bill isi longdunlo, lapen ako dak itum arong akeduk nai ahem lang nangsi dak kim kim. Lake neli binong pu ta kalilo, sir atum si kam pipe pute neli ta krap si. Lasi sir aphansi aphansi akachoro pilo. Kevang lang kosonsi nangram bom di dan an ke ram po. Kami jadam aphan seram po. Teda, to bhai lo. Alanglitum la. Malasi aphan ke sir nangraplo, aphrang ta tovar ta sengkira pin nangkopilo. Lapen sir la tomo thepu tame sir si kadokave nangraplo. Kepe kumbor pen chenglok. Hem tame sir si nangraplo. Lapen non tame non town nangparlo, town parlo pen non hem kita nangkimbom. Duarbagori along Richard Tokbi, non abang ke Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM si alangli non abang ke kibomlo tangte, alangli period ahut ilitum aphrang pen bang bang ra lam pulo tangte non asapso kachingthur ahin kachitrek chet lapuson nangli thekpon long ma? Thekpon longlo, non ke school ahin tame non larpunlo. Non dak Malasi area along tame nongtum Malasi ta Bandirbar ta nangpilo, lapen Rai nangpilo, Kangjuton tame, apot Kangjuton PS pule he. Apot ta Kangjuton ta school ahin repairing pilo pen, lapu nong kegor tame nangpilo. Son la sonsi api asin ta school ahin ke ene repairing pilo. Kevang jinglang arni aphan ilitum la local MLA lo, la Doctor Momin Kali tame nanglebomlo tangte MLA election pen sitame la BJP asorkar kevang thuji aphan nangli ning ko-an the? Non ateng pute itum hai non penang dulu nangklemlo. Konsini thelo, aphrang ke Dilong ta ave mati. Non ke Dilong la Malasi along la Nihang kata Dilong pilo. Pen non kimi ta dolang kata tender pilo.